Hello guys, aji ekta ami video banai ase. Etu ami khan main town te ase. Etu solar la etu bulb tu bhangi kena enika tai khili ase. Etu hawa aha time te manu bishi aha ja kura la jaga te ase. Etu para kun khan in charge ase, etu para morom para ahi kena apni khan etu tu sai dile bishi bhal ase. Kile mane bacha khan school aha ja aro manu aha ja la etu jaga te hobo para etu morom para apni khan etu giri kena manu khan jukham paile nahobo. Etu para etu tu ahi kena apni khan sai dile bishi bhal hobo koi kena etu apni khan ke koi di ase de. Morom para ahi kena sai dibi de. Etu sabi manu khan bishi aha ja kure aro school bi chuti howa time te hawa bi ahishe koile bishi diktar hoi jai. Etu para ahi kena sai dile bishi bhal ase.